Hey Rijn. Ja, wie is wie? Ja, ik ben het echt even Sjen. Ja, ik denk het wel. Ja. Ja. Sergio wees en dit veren? Ja, denk ik. En dan hebben we nog Yvonne. Dat is deze. Ja, dat is die, denk ik. Wimmy. Ik ben wel blij dat ze er is. Is dat? Goed zo. Nee, Blomke. Hallo. Nee, hey, hey. Hey. Oh. Ben ik al bang voor, hoor. Goed zo, Blomke. Goed zo, super. Ik denk anders zal Sally wel even druk wezen. Nou, het zal wel weer rustiger. Altijd, hè? Nou, kom. Hey. Hey, Wonder. Hallo. Willem. En Tycho. En Wietse. Dit is Mick. Hey Mick. En Sam. Hey. What did you do? Hmm. Dit is Mathilde. Tewaldine. Tekla. Goed zo.
yours. And this is Gaia. Gaia. Oh, Raina. Hester. Sanne. Johnny. Johnny is getting older. Hey. Reissie, Blomke, Belle en Yveske. Vera en Yveske. Hey, en Reissie. Oh, hey, net bieten. Doe maar. Hallo. Hallo. Doe maar. Doe maar. Next. Belle en Blomke. Oh.
Hallo? Boukje. Sally. Kraantje. This is Jelmer, my little nephew. And Simon, my nephew. And Anita, my aunt. Auntie Anita. En Bouke. Hallo. Jelmer is from Australia. Melbourne. Melbourne. Kilmore. Where? Kilmore. Okay. Victoria. And Jelmer and... be careful. We have a lot of views from Melbourne. Subscribers from Melbourne. Yeah. You. Yeah. So, be careful. Ik heb nooit zo volle inspiratie. Ik ben net een echte vlogger. Dit is Blomke en dit is Belle. En Reisje. Belle en Reisje. Belle en Reisje. En Jelmer. Deze is van vorig jaar, hè? Nee, deze is van dit jaar. Maar die is een beetje groot. Ja. Hoi. Jeez. Wanneer begint die? Nou, ik film gewoon. Oh, Dus Hi. Hey, yo.